Audio Jungle. Audio Jungle. Tripura Mai Mita TV North East India nai tongnai joto khapangni rangchakni mare kiching songno lamsogo. Tini haino hai taibaisa chwng panda twi nongni bwskango phaikha. O panda hwnkhe lai thangnai salni slai tei kisa juda khe tini phaikha. Tini kaisa Mai Mita TV, Tripura North East India Mai Mita TV bai naikoljak kaisa rwchapmung kwtal nongni bwskango phiyok, mane phiyogwi rijaknai. Obono rwksawi no, obono rwgwi no chwng tini kaisa panda eba khe kok salai panda nongni bwskango twi phaikha. Tini chini o panda o phai manjak phaikha chini Tripura hasteni no belai kheno mung gwnang kwtal jorani sikla haparni rwchap kwrwng chini takhuk San bai bukhuk Smriti Debbarma. Hwnkhe chwng phaidi borokno lamsok laino. Hwnkhe puila ono chini Mai Mita TV ni bwkhaktwi takhukno lamsogo. Hambai belai khe. Hwnkhe chini bukhukno bo lamsogo chini Mai Mita TV ni bwkhaktwi. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng twrwk twrwk kok salaini bisingo no thanglaino. Hwnkhe takhukno ang puila swngna muchungma khe hai se, nono to bui kwbangma no sini o tang hwnkhe chini Kokborok haparo nwng, tam hwnkhe sana thang hwnkhe sudu kwtal ya. Nwng to kwbangma no rwchapmung rok rikha hinwi chwng ang niji bo baithang bo khnajak. Hwnkhe puila ono ang swngna muchungma kok bai se takhuk, nwng bo kamio achaikha tei bo rwngnok rogo porikha, abo chini nai tongnai chini khajani takhuk tei bukhuk song sai khna rikha belai kheno chanai hinwi ang kha kao. Hambai. Puilano jotono hambai ma yapharo, tamni hinkhe obo hai opportunity tei je twiphang wnwi ba eba nokphang wngnai Mamita, tamo Mamita TV tei North East India. Obo belai kheno chini bagwi opportunity kaham tei tamo hwnnai khwbo khwnatok hwnwi bo mano. Hai da na? Obo hai kwbangma kaham kaham kwtal kwtal channel phaio tei chini borokni mung twino tei chini tei thinango ba bahai khe chini thinango teibo kuchugo kai mannai. Obono twino chwng jotono yapri salaima bagwi belai kheno hambai. Obo hai opportunity manma bagwi belai kheno hambai ma yapharo norok je oro nokphang bai ba twiphang bai chwngno tamnai welcome khaimani bagwi obo belai kheno hambai. Hinkhe actually khe ani tabuk to onek sal logwino ang to rwchapmung hapharo to yapri rikha, but phiya tamnai kwbangma waisa wuisu kebengmung rok phaio, but tamnai chini education no twiwi yang waisa, yang waisa hinkhe yapri ringma yangwi thango obo hai. Tamni hindi yang bo sewi maya, yang bo semaya, chwng kwbangma no kebengmung phaio. Hwnkhe kebengmung ni bising twino tamnai obo chwng nijini own time chwng chini jora no tikhlaiwi chwng o jaga yapri ma rio, obo hai ta kaisa dopha ba eba chini kaisa mukumu hukumu no twiwi chwng rwchaplai tongmani ba. Hinkhe ani first ang yapri saimani hinkhe tabuk lai chwrai phansini simi no. Takhuk ang nono kisa ma kebeng sinai. Ang nono swngma hinkhe nini achai thai bo jaga o nwng bo kamio achai kha, hinkhe tei bo rwngnogo poriwi tabuk umswk jora chini nai tongnai lukurokno khe sai khna rikha belai khe chanai. Obono sana. Tamnai ani achai thai hinkhe to Mandai kami hinkhe parani mung hinkhe Akhra para. Abo West no kwlaio. Hinkhe ani first education jephru ang career khaikha, first ani yapri semani hinkhe Don Bosco oro chengkha, Mandai no tongo, erpore 2001 rok wngkhana ani Montfort o mane Montfort o chengkha. Montfort o no ang ani je education school ni level hinkhe ang oro no 11, 12 paikha. Ya, erpore hinkhe ang college hinkhe to iko Tripura no khaikha, BBMC college o. Oh, acha. So, oboni pai graduation paimani yagulo tei ang tamnai post graduation ni bagwi yapri semani hinkhe obo to ang first year ni to complete khlaikha. So, ang due to some problem phaimani bagwi ang tei kaisa jaga yapri ma rikha. Tamni hinkhe tabuk to tabukni jugo hinkhe to belai abo hai competitive ni bagwi tam tam rok belai kheno nangkukmani. Nangkukmani ta. Hinkhe so ang 2 year ni bagwi basic training oro ang 2 year tok khaikha oro Kunjobon no oro Tripura o chance mankha, so ang obono complete khaikha. Hinkhe so tabuk ang uansukmani o post graduation ni bagwi this year o complete khlaina hinwi uansuk tongo, but due to some obo hai condition ba situation je tabuk bo jotono norok sai man tongo. So, oboni bagwi kisa pending obo hai tongkha. Hwnkhe belai kheno hambai takhukno, hwnkhe chini nai tongnai khajani takhuk tei buchung khna khna chini takhukni khuktwi. Phaidi hwnkhe chwng tei bai, tabuk chini ani yang bai bai se bwkhago ani chini takhuk, sorry, chini bukhuk rwchapkwrwng Smriti Debbarma, bono bo chwng phaidi swnglaino. Hwnkhe bukhukno ang swngna muchungma khe obo hai se nwng bo, nwng khe bo kamio achaikha tei bo rwngnogo poriwi, bo pori hwnkhe tei tabuk sak jora tei tabuk je obwswk jora phaimani, bo bahai khe phaikha abono kisa chini nai tongnai lukurokno sai khna rwkha. Ani kami hwnkhe Bujung Nogor, Bibolpara. Hwnkhe ang Vijay Kumar o porimo. Vijay Kumar o poriwi arono class 12, 11 pass wngwi tabuk MBB College o admission wngwi tabuk second year o pori tongo. Hwnkhe nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norok khna khna chini bukhukni khuktwi bo kamini tei tabuk tamo khlai tong. Tei aboni bising, aboni logi logi tei rwchapmungni hapharo bo kwrwngjak. Hwnkhe chwng phaidi twrwk twrwk kok salaimani bisingtwi thanglaino. Hwnkhe chwng ang tei kaisa chini takhukni bwkhak thangano. Hwnkhe takhukno ang tei kaisa swngna muchungma hwnkhe obo hai se, chwng nono to bui jotono saimano ba ang baithang bo saimano. Hwnkhe ang nai tongnai lukurokni bagwi nono ang swngna muchungma wngkha hwnkhe, bo jora rokni simi eba bo bisi rokni simi Kokborok hapharo yapri barok khna eba Kokborok hapharo kwrwng khna? Obo khai to tabuk ta hwnai around like almost 6 to 7 year wngkha. O jaga yapri rimani hwnkhe phiya tamo hwnkhe aswk lukuni bwskango aswk nukjagwi maliya. Obo hai hwnkhe kisa yang yang samung khai tongma bai ba study rok khai tongma bai hwnkhe lukuni bwskango aswk phai maliya. Hwnkhe tamo tei kaisa sana thango tamo nai aswk kotor boya ba abo hai boya ang just yapri rikha, but ang aswk ta aswk jora twibo ang jotoni lukuni bwskango aswk obo hai khe sinimung kotor bo manya kho. Obo to barri di. Phiya obo kaisa bwkha tongma ba na. Joto kaisa chini muchungma ba, bwkha obo kaisa muchungma tongo, hwnkhe kunu mungsa wngya hini kwrwi abo kokno tongo. So je mansak khaino tongjago obo hai. Hwnkhe tabuk ang 2012 ba 13 rogo ang yapri rikhana hwnkhe kisa misa obo haino opre kisa, opre kisa hai kheno amswk jora tabuk sok paikha. Hwnkhe ang tei kaisa swngna muchungma hwnkhe obo hai se, chwng to saimano na, khoroksa tei khoroksa ya khe ba mane nwng khe bomo hai khe rwchapmungni hapharo kwrwng kha. Chwng to saimano mane langmao jekunu wngna thangkha hwnkhe ba bini mane phwrwngnai ya khe ba mane jekunu kaisa khoroksano nugwi ba buino phano nugwi obo hai. Hwnkhe nwng khai saboni yak romwi, saboni yak romwi chini mane rwchapmungni hapharo kwrwng kha, abo kisa saima, lukurokno sai khna rwkhe belai kheno chanai. Hambai. First ang 2012 ni opro rok no wngkha ba 13 rogo ang kaisa music college, TRI hinwi jotono saimano. Jotono saimano abo to. Chini Tripura Music College to tak duita tongo. Kaisa ADC, kaisa Suparibag. Suparibag. O jaga ang diploma khlaina thangtani oro kwbangma rwchapmung malaikha ba chini sir chwng tongo, oro kwbangma phwrwngnai no. Hwnkhe borok thani kwbangma chubachu mankha ba swrwngmung mankha. Hwnkhe obono ta hwnkhe tei jephuru ang first obo hai rwchapmung yapri rimani hwnkhe ano je swkang naikolnai hwnkhe kaisa bobo khoroksa rwchap kwrwngno, o hayungo bo ta hwnai chini Tripura haste bo sinijagwi no tongo. Hwnkhe Da Sopon. O bini kokno hwnkhe to tei kunu sana se nangliya, borok hwnkhe to chini tam hinai belai kheno mung gwnang. Bono ano swkang obo hai jaga yapri senani bagwi bo ano naikol kha obo hai. Belai no ham takhukno hwnkha khe chwng tei waisa kiphilwi chini bukhukni phaising thanglaino. Hwnkha hwnkhe bukhukno ang swngna muchungma khe obo hai se, nwng hwnkha hwnkhe tabuk da puila naki nini langmao obo da puila rwchapmung naki nwng agi rogo bo rwchabwi thangkha? Hwnkha hwnkhe nwng sobono nugwi ba khe nwng buphuruni simi rwchapmungni hapharo kwrwng kha, abono kisa chini nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno sawi khna rwkhe belai khe hamnai. Obono puila rwchapna naio. Hwnkha hwnkhe o rwchapmungni mung tamo kisa chini nai tongnai lukurokno sawi khna rwkhe belai kheno chanai hinwi ang kha khao. Samtai naiya phaini. Acha, acha. Belai kheno hambai khnabai kheno hwnkhe takhuk tei bukhuk song, hwnkhe ang tei waisa haino ang takhuk nai wngkha kiphil thangsi bono, hwnkhe takhuk ang hwnkhe nwng to thaising sai paikha je nini langmao bomo hai khe twrwk twrwk yapri barok paikha chini rwchapmungni hapharo. Hwnkhe tabuk sak jora twi nini mane almost nwng tang bwswk rok chini rwchapmung yapharkha chini hasteni lukurokno, abo kisa sawi khnarikha hwnkhe belai kheno chanai hinwi ang kha khao. Tabuk swk jora to ang jephuru yapri sephuruni simi hwnkhe ang audio jephuru cassette ni kok, audio ni kok abo to ma sanai kha. First ang obo hai recording ba khainani yapri semani hwnkhe 2015 no. Aphuru chengkha duita song. Two song aphuru 2015 ang duita song chengkha, erpore kaisa 1 year gap kahai wngkha to. Acha, acha, okay. 17 ang taisa chengjago kha, aphuru like six, seven. Abo tin chaita rok abo. Acha. Erpore tabuk to aphuru kaisa, aphuru kaisa tabuk all together like 10, 11 ta rok wngkha na. Kahai ma emsoro ang bo aswk emsoro wngkha na. Baksa to tangnai market o ongkharkha ba bui baksa khna paikha, but kaisa kainwi baksa pending tongkho, paisukya rok bo tongkho. Hingke khainai bwskango bo nasing. Obo to chwng nasingwi no tongo. Hingke o rwchapmung je nwng je samani, tam hinai o 2012 bisi rogo na, je 2012 rogo bisi rogo je mane chwng mane je lukurokno yapharwi rimani, a rwchapmung abo ki, rwchapmung ki abo ki manthogwi tongo, manthogwi tongo tak bo YouTube rogo? Obo to manthokliya na, emne to ang audio bo bakhlaimani hingke ang 15 o se bakhlai o, okay. Tokhono o haparo ang yapri rimani hingke 2012 ni simi no chengkha. Acha, hingke a rwchapmung nai tongnai khajani lukurokno kisa henarwi ya khe ba kisa sawi khnarikhe belai kheno hamnai, hingke borok teibo swrai swrai khe saimano hinwi kha kao ta. First to obo ani rwchapmung kaisa ang swikha, nono nukya ani khale tongwi maya abo. Ano logi song rikha oro rwchapnai, Tripura haste bo kaham phano sini tongo, Miss Aisha Debbarma. Okay, okay. Obo ki baithang swimani, hingke obono composition khe sab khlaikha, abo khe nwng baithang? Obo ani baithang swimung no, obo first ni ani baithang tei compose bo jotono obo ani first. Oh, acha. Hingke takhuk, belai kheno hambai, hingke nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno kisa, kisisa henarwi khnarikhe belai kheno chanai. Oh, belai khe hambai. Oh, bwswk tei khwnatok khwnatok ang saiya. First ani yapri sewi obo audio khaimani. Obo tamnai belai kheno hambai ma rio chini Da Milton Sarkar Studio, bini oro first ang audio. Borokni sana thang khe borokni kokno to sana to tei sawi ta hamya tei borok khe belai khe sinijak. So khe nwng tabuk request khe kebo ang kisa se ek dui line. Nono nukya ni khale tongwi maya. Nono karwi ang mungsa buya, nono nukya ani khale tongwi maya. O nono karwi ang mungsa buya. Saichung achugwi nono uansugwi jora laio. O khao mithigwi nono twi ang kha khamsao. O khale nono rutugo. Logi song nono sano. Nono nukya ni khale tongwi maya. Nono karwi ang mungsa buya. Hambai. Lamsok, belai kheno hambai takhukno bo. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songbo khna khna, chini takhukni khuktwi belai kheno khorang kwtwi sinijak tongo chini sikla hapharni. Hingke takhukno ang o rwchapmungni twi kisa ma swngsinai tamoni yore hingke nono nukya ani khale tongwi maya. Obo sana thang ang khe tam sasinai obo mane kaisa story ba kaisa rwchapmung ba kaisa mane koklop phano ni jesa phano kaisa swimung hwnkhe mane abo to kaisa mane uansukmung tongo, hai de ba? Chwng jotono sai mano uansukmung tongo. Hwnkhe o rwchapmung no twi le nwng le sabono uansugwi swikha kisa nai tongnai rokno kisa sawi khnarikhe chanai ba ano phano sai khnarikhe belai kheno chanai. Hambai tei waisa ano jora rima bagwi. Obo to kaisa, obo jotoni life no obo hai gothomung rok phaio do. Nono nukya ani khale abo kaisa tam hwnai jotoni life o gothomung phaio kaisa kebengmung. Due to misunderstanding. Abo kaisa obo tongnai. Misunderstanding no twi ang swima si do bujilaiya. Chwng hamjakmani bisingo. Mane sana thang hwnkhe khoroksa tei khoroksa bai mane bujilaimung kisa pherlaimani. Pherlaimani. Hwnkhe oboni bising kebengmung rok phai no twi no jephuru gana tongo ba obo hai wngkha phuru khai walaimung phaio, kebengmung phaio, kok rok banglaimung phai bwle. Hwnkhe so obono kaisa, o, o jaga kaisa misunderstanding ta, hingke jebon hakchalo thangphuru hingke kaisa khatangmung bo phai, obono twi no kaisa obo khlaimani. Belai kheno hambai, hingke nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song khna khna chini takhukni khuk twi bo belai kheno norokno swbai sukrubwi sai khna rikha, rwchapmungno twi bo phai chwng twrwk twrwk thanglainai, bini twrwk twrwk khe chwng rwchapmungni phaising bo thanglainai, hingke tabuk chwng chini bukhukni phaising thanglaiyano, hingke chini bukhukno ang swngna muchungma hingke tabuk obo hai se, nwng je tabuk rwchapmungni haparo kwrwngmani ba rwchapmung ni haparo no kwrwng hinmani wngkha. Nwng sabono nugwi ya khe ba nono sabo chubawi, saboni yak barogwi nwng rwchapmungni haparo phaikha, nai tongwi chini lukurokno sawi khna khe belai kheno hambai. Mane ang chwraini simi no rwchapna muchungo. Hwnkhe rwchapna muchungo hwnkhe oro tuition rogo hai sir bai malaikha hwnkhe sir bo teibo twi rwkha ta. Hwnkhe sir no rwchabwi rok khna rwkha, hwnkhe sir kisa khorang chajakma hai hwnkhe. Abo to. Hwnkhe Hwnkhe ang swngna muchungkha bisi nwng je sakha je nwng to cherai phuru ni simi no rwchapna muchungo hinwi samani. Abo aphuru ki norokni nok bakha, norokni nukhungni bisingo ki kebo da tong? Mane rwchapmungni haparo kwrwngjak ya khe ba, twi omo hai rwchapmung swimung swinai ba khe, obo hai rok toro tong? Obono nugwi nwng je kha bachakha je, ang bo langmao khoroksa rwchapnai kwrwngnai ba rwchapwi chini hasteni lukurok bai sinijakna muchungo, obo hai rok ki nini kha bachamani, obo hai rok todo tong, aborok khe sawi khna rwdi. Mane agi chwraio ma rwchapkha dara tongo, hwnkhe bo chwngno rwchapna rok twlango, hwnkhe aphuru rogo ma rwchapkha, hwnkhe aphuru simi no. Aphuru nwng je samani nini dara hin samani, nini dara hin samani, obo ki norok je aphuru rwchabo hin samani, aphuru ki chwng, mane chwng rwchapmung to dal bidal tongo, mane mwsajaknai rwchapmung, jemon hano lobwi, hwnkhe aphuru ki norok ki mane duet song, mane solo song da rwchap, naki duet, naki group song, obo hai khe da rwchap, bomo hai rwchapmung rok rwchap, abo khe sawi khna rikhe belai kheno hamnai. Aphuru chwng to chwrai hwnkhe porimani gan rok rwchap ta. Hwnkhe. Hwnkhe sana thang hwnkhe abo group song no hinwi mano, ahai de ba? Group song. Hwnkhe mare kiching, khapangni lukusong norok khna bai kheno chini bukhukni khuktwi bo. Ang haino hai chini takhukni bwkhago tei waisa kiphilwi thalai mano. Hwnkhe takhuk, tei kaisa nono swngna muchungma khe obo hai se. Chwng to sai mano, langmao kaisa ya khe, kaisa samung, mane chwng langmao kaisa samung wngwi, mane samung khlaina thang tani hwnkhe, kwbangma dal bidal mane kebengmung rok phaiya de ba. Hwnkhe nini obo hai nini je rwchapmungni haparo kwrwngna thang tani, eba rwchapmungni haparo nwng kwrwngna thang tani, thangwi mungsa swk kebengmung rok da phaikha, abo kisa sawi khna rikhe belai kheno chanai. Obviously, obo to kebengmung to phainai no. Kebengmung to phainai no, abo joto samung chwng khaina thangkhe kebengmung. O kebengmung no chwng fight ma khainai, so chwng obono fight khai thangkhe se chwng kaisa kuchuk eba jesani samung bono kaisa success wngnai. Hwnkhe kebengmung to phaio, chwng chini study o twi bo kebengmung phaio. Tei onek tamo hwnai, onek kebengmung phaio, tei parents rok nokni nukhungni borok rok bai. Nukhungni borok rok bai, tei kwbangma twi no phaio. Hwnkhe anyway, tamo hwnai hambai ma rio, tamo hwnai ani nukhungni borok ba ma babu song to ano kunu kebengmung ta aswk to riliya. Ya, tamo hwnkhe tei kaisa kok sao borok, kaham hamya nwng sai mano. Obo mane nwngno lai choli nwngno lai choli di, obo hai to. Obo to mane khoroksa mane tamo hinai, chini langmao to buma bupha belai kheno mane kotor no hinmano joto chini jotoni langmano. Hwnkhe buma bupha ba abo chwngno mane borok sanai no obo haino. Hwnkhe chwng abo chwng hinjai nwng ang joto abo naiwi langmani, mane langmani bero chwng yapri sawi ma yaklainai. Hai de ba? Obo hai. Hwnkhe belai kheno hambai takhukno hwnkhe, phaidi hwnkhe takhuk tei bukhuk song chwng tini norokno je panda no twi chwng je o panda chengsajago. Je rwchapmung no twi chwng tini nokni bwskango specially panda twi phaikha. O rwchapmung tamo? Obono norok naisingwi tongkha na mokol lok lai, Mamita TV no naising lai. Phaidi chwng tini khna lai hwnwi. Bo rwchapmung no wngkha. Bo rwchapmung mung tongkha tini phiyokjagwi rikha Mamita TV ni bisingtwi. Obono no chwng tini khna lai hwnwi, chini takhuk sama swng lai hwnwi. Boni khorang kwtwi khe rwchapjak o rwchapmung no chwng kisa hener lai, henerjak khlai khna lai hwnwi. Hwnkhe takhuk, haino hai tei bisa nono mane, nini, nono kiphilwi ma phaikha. Tamo bagwi hwnkhe, chwngno sai mano je tini rwchapmung je ako khlaijago, phiyokjaknai. Chwng to obono twi no program khlaimani, tini panda khlaimani. Hwnkhe o je rwchapmung, o rwchapmungni kokthai rok le bobo tini da phiyokjaknai naki agi no phiyokjakha, abo kisa sawi khna rikhe chanai. Hambai. Agi to phiyokjak khuna, just chwng kaisa YouTube o kaisa trailer, kaisa coming soon hinwi phai tongo norokni bagwi hinwi kaisa rijak kha. So, obo rwchapmung hwnkhe to obo last year ni kaisa project tongmani no do. Chwng to kaisa osa mwtai no twiwi chwng abo khailaimani ta, project khaimani, aro chwngno sir bono lyric khlaikha, chini sir Biplab Kumar Debbarma, haste gwnang bo chini tamnai Kokborok eba Kokborok haphani. Haphani twi bo kwbangma samung kaham no tangwi tongo. So, bono kaisa abo lyrics swi rikha, hwnkhe so chwng compose bo chwng kwrwino khailaikha sir bai, hwnkhe obo last year no khlaina tongmani do kebengmung phai, chwng obo yang yang kebengmung wngwi jora lai thangmani bagwi chwng release khailaiya. Hwnkhe so obo do almost 1 year, 1 year wngkha ta pending wngwi chwng, so uansukha this year o khaiyani hwnwi chwng uansukha. Because tabuk tini ni bising eba khana rok no chwng nugwi mano, khanai mano. Hwnkhe khajani takhuk tei nono tei waisa ang sana muchungo takhukno. Kisa nai tongnai chini TV bwskango nai tongnai, yakhe YouTube o nai tongnai chini takhuk bukhuk rokno sai rwkhe belai kheno chanai. O rwchapmung bo YouTube channel o mano abo khe sai rwkhe belai kheno chanai hinwi ang kha kao. Obviously, norok to oro nugwi tongo, ta Mamita TV channel kwtal subscribe khaidi, norok kaham tongnai, obo hai teibo kwtal kwtal chini borokni bisingtwi phai tongma rok samung rokno subscribe khaidi, kaham hamya, hamya wngjak ba hamya sadi, kaham wngkha ba kaham sadi, kaham hamya chwng jotono salaina nango. Abo to hai. Hwnkhe so, aboni bagwi norokno kaisa request khaio ta. Au. Khajani takhuk tei bukhuk song mare kiching norok khna khna bo rwchapmung. Hwnkhe phaidi chwng rwchapmung to khna kha, hai phano o rwchapmungno kisa herari khnalaiano. Hwnkhe takhuk no tei waisa haino hai kiphil phainai tei bukhukno bo ang koina muchungo kisa chini nai tongnai lukurokni bwskango a rwchapmungno kisa sa norok khoroknwi kwrwi rwchap laimani obono henari khnari kha, hwnkhe chini nai tongnai lukurok belai kheno tongthokjak hinwi ba khapang srang hinwi ang kha kao. Kisa sana? Kisa sa. Do. Khnathok sa sabai do. Oh, khnathok sa. Khnathok sa. Okay, okay. Obo kaham hamya, obo bwtwi no saimai norok public se saimanai. Abo to, abo to lukurokni bwskango se yapharnai. Lukurokni bwskango se yapharnai. Norok se saimanai, norok se comment khaidi, bwswk jora twi kaham ba hamya. Tang bai chwng aswk o bui kahai o jorao bo o kuchugo bo sokwi ba chwng je mansak chini chwng chaitugwi norokno tabuk nung bwskango yapharwi manai kha khai. So abo osa mwtai naina phaidi bai kwtal ka phaidi ang bai malaina phaidi. Thani kokno sa phaidi, leri tongkhe chagwla, hamjakmano mangwla, jora le nono nasing tonggwla, jora le nono nasing tonggwla. Phailai mano tini horo nwng samani lamao no, malai mano aro no kami bororok nuknai se. Ama apha, ama apha khwnanai se ang le gosi man glak, man glak, man glak, man glak. Lachikiri tongkhe ba bahai sai songna, lachikiri tongkhe ba bahai sai songna. Aswkno hamjakhe ba phaidi ani nogono, sadi ama aphano, manai nwng le ano no, manai nwng le ano no. Hambai. Hambai, hambai takhuk tei bukhuk song norok khna khna chini bukhukni khuktwi bo, chini takhukni khuktwi bo rwchapmung to tamni sasinai, belai kheno ang khai yakung si lori tong sio kha, dwk dwk bwkha si dwk dwk tong sio aswk khe rwchapmung phiyok mane jephuru YouTube o sarogwi rio aphuru norok khnai mano hinwi kha kao, norok bo chajak hinwi kha kao. Hwnkhe chwng chini pandano painani bwkhakno thanglaisio. Bono ang tei kaisa swngna muchungma kok bo hai se. Nwng to thaising henari khnari khe chini naitongnai lukurokno ang o rwchapmungni twi no kisa thaisa thaini kok swngna muchungmani khe obo hai se. Osa mwtai naina phaidi, bike kwtal kai phaidi. O rwchapmungni kisa kok bothoma ya khe ba bathong khe sawi khnari khe kisa kok mang sawi khnari khe belai kheno chanai chini naitongnai lukurokno. Hambai tei waisa. Chwng uansugwi naikha hwnkhe chwng obo osa mwtai naina phaidi, tai bike kwtal ka phaidi. Obo chwng chini borokni thani uansukmung negative eba positive hwnwi uansukno thangkha hwnkhe obo onek kwbangma lama tongo. Hwnkhe tamo khe chini borok khai kisa negative ni thani no uansukno phaio. Hwnkhe chwng oro just kaisa message rimani si do. Oro kaisa just message rima si kaisa kainwi line twi si obo sikla jora ba chwrai rok to kwbangma tabuk obo hai rok wngwi tongo. Obo tongo. Obo hai rok wng tongkhe chini thinangni bagwi obo hai rok tamo hamya, kaham hamya rok jotono obo hai no tongo. So, chwng obono twi no kisa message rimani bagwi se obo tamo baksa hamya negative uansuk to negative no thangnai, positive uansuk chwng positive no thangnai, obo hai no kha khaio ta. Abo to chwng sana thang hwnkhe, negative side twi thang hwnkhe chwng negative no uansukjak twi wngnai. Positive side ni bagwi thang hwnkhe positive wngnai. Abo to chwng jotono sai mano. Hwnkhe abo sana thang hwnkhe, kok kisa bai sana thang hwnkhe abo positive ni bwkhago no chwng. Mane hoda ni bwkhago chwng, mane kaisa, tamo hinai, mane kaisa message eba kaisa koktun rimani hai kwlaio. Hai da ba. Abo khwnai nai bai khe chwng sai mannai joto first ni simi paithak jora khwnai nai khe chwng sai mannai. Abo tamo twi khaijak kha abo hai. Abo to. Nai tongnai kha takhuk tei bukhuk song aswk mokol lok lai norok nai tonglaimani. Chini Tripura Mamita TV North East India. Jora le kebono naisingya, jora twima twi kosok twi kosogwi thango. Chwngbo tini norokni bwskango jorani bisingo jora khajakni bising phaima ba. Jorano yak romwi no chwng tini ma kutul laisinai, tini panda ma kholop laisinai. Paithago obono no mari kising khapangni lukusong norok Tripura Mamita TV North East India no like, subscribe tei share tei bell icon no sinani ta pokdi, kwtal kwtal video tei kwtal kwtal rwchapmung, mwsamung, obo hai dal bidal, dal bidal hoda dopha bai kwrwngjak naimung video rok nainani bagwi ta pokdi. Ang norokni bwskango haino hai tei waisa norokno hambai tei kha kaham tei khulumung yapharwi tini panda orono mwthak.